hakuosha nawo nindi wanta wa mwiwuru ni wahamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwakakomina nyaka. Twalenuma zukuma tunge jima twalenu o twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu twalenu o twalenu o twalenu Sangalo waweni ifugo dinu dawakwenzi mwichunga da Zambia akwenza mavulu anahizu mukidehi na nizangalo ya yenyi na yenyi nizangalo ya bula kushikisha kuumi wahaya nyaka ifugo da lelo na afiri ni hanjeki na wakwecho akwenzi kudi ujola nsangu ya kulema kwa ifugo deni di dawakwenzi kulonda kudi kwa shakumana umuna mkwao sweje mana anatweshikisha akwenzi wa mwino wahaya nyaka wa mwino wanzambi mukolombi chikeno kulongesheri ya chumifukudi ndale Dema mwani nchina dambala kujie nani Isaac Sangondola eri mnafunu kudi kukakonga yes mukolombi ifukuda wakwenzi dina ashikide Nangashi eno muri mukwenzi ni muri kashina gashi muri mukwenzi ndi ifukudeni dichidinenzi eni mnakutongojoka uyu mai awikala ifukuda wakwenzi Nazanga Shuma china izanga leshi wana tunashiruka mfukura Nema shutupi ifuda dinu ndalelo ndi ifuda wakwenzi ifuda wakwenzi chwatera kuikarane ngani chwatera kuikalazanga la sereka kalazanga tuzanga na yuma mchudi mulonga iso mchwa tengoza mbona kushiri yuma nyidu mwitongo shoka yenu ifuda nidi da wakwenzi iri mwitongo shoka ya lelo ya jivolo ekana ngoro wana pompa ilangahi ilanga antesha jishilanga mana amavulu ayanga muyiseki na kuhemba yemwana bate amavulu mukupompa ekana na mwani mukupompa ekana mwani yenga kukupompa kuyuma ya mchidi kufana nei uchiri lelo eko machechi pompanga chine iri ifuda wakwenzi chwatera kwa nakuna warashe twatera kwa nakuzangalala ndicho nano wala tukuzangalala neni mwana wala mawina wala yenga dichi ifukudeni chidinenzi ifuku da wakwenzi nemkushishika kwenu akwenzi atera kudizatisha munjirani amunjira tutira kuzangalila ndetwa akwenzi chi ukwenzi unashikide twatera kuzangalala munjirani munjira wakwela ne wanu tunashikikoku Zambia na kuhemba yenga chiri Zambia na chuhemba twatera kuzangalala yuma intwatera kuzatisha hano amasiko ronda chigana mzangalo weniyo chiri Zambia na chuhemba yuma twatera kuzatisha jingunja kana ngani jibola kana nga chisekishije mani kuchikalanga ndichichi nawa tukuzatisha ifukudeni ndikwasa jingunja na kuzangalala nacho ndikushika na kuna mawara na kuzangalala mulonga ifukude chuchi Nangashi kuya mujira mulonga ifukuda wakwenzi kuzangalesha mjimba ndi oyuma yaiwa yatukwashanga mkando mkakutangisha chapter 11 na verse ya 9 na kushika hatieni mwatangaloni okay anasoma ginao mukwenzi zangala laku au kwenzi weyi necho muchima weyi ukulungisha mafuku au kwenzi weyi enda kumwaya muchima weyi nimwamona mesu eyi ilanga irukako hansangu ya yuma yejumi inzambi wambaka kushikisha kukusompesha chinategani zangala laku na kwenzi weyi ila kuyuma yakenga muchima weyi jingunja yiseki yampata muno mwishina kwijikuna walwa kwijambanda ujira ilanga kweyi ilanga nzambi nindi iruka kuchumi ichi
ansangu ya yuma yejimi inzambi wambaka kushikija kukusompesha akwenza amavulu anadingije mukusheta mawara necho akwenza amavulu anadingije muujira necho mukuyana kukama na wambanda na wamayala na kuyana kusenda shikondomu kwiji hayuma yeni ichu na chindi necho mukushinshika enu china wahi nzambi kujisompesha echo akwenzi ansangu ya ukombi ujira ela kuyana na ukenga iseki yampata muno mwishina iseda tahindi china longwani chineri ukwenzi wetu habibi yetu yatama ichu neri ilanga ikudurungisha njimba yetu chachuwa indi chatama chinateli mulongati akusikana imachoza tanga dichi hani yuma yejimi eno nzambi wakaisomesha tahindi niyo chiniramia tokansompesha yuma yakaisomesha rai yuma nazatia yuvula okay dichi nzambi chakaisomesha mnatongojo kinene mukaingana mukafuna mlo mukaya mukalungandi mukaya muyu nikainga mukayinga mukayingira yuma mulonga tinji kwao Bible na inizisha pinji kwao naifumisha pinji kwa mwiranga yuma ya soneka mukanda wa nzambi pinji kwa mwiranga yuma ya bla soneka mukanda wa nzambi dicha no yuma mwiranga ya yuwahi ya mukanda wa nzambi nzamba akayitesha mukaingira muyo mukayinga mensu ndi mulonga movairanga yuma iko tayini chakoseba chakansompesha chukarehula mukadiora na nzambi dichine muntu kuzatisha kondomu kuti muntu anabule kusumbuka inindi kochuma chacho ndi chatama chinawahi munjira ngona kiama na tamburu zirizo mawazi lakini wanya abulu kutambula zijeje manecho ilanga nei chukuzatisha kondomu kulonda chubulu kutambula nyisongo na yuma yeju maina yawo yenzanga mukuitira mukudika kama na chinalongi echichiri mweno mu ilanga mbinjo imchura kwera ushira tahini mlonga nechu ujira kondomu yakangesha ujira aha kondomu iranga yalete shanga muntu atale kuna kwera yumanyi ujira chakubula wo manecho mukanda wa nzambi nawo antu ejma anavurumu antu ejma ya kwanshide nine ni nave chuda kwa na kwanshide kwishi mukuhanda kwenu mweya de chuma chamkwenu ela ka pencil kushikola kansone keshi ela mondeo ya mama manyi mondeo mwasenda ode mukuhanda wana kufuma pinji mwavale kili na lahi mnashiki jinele kwansiza jivulu sona kanga nyikwiluka kwiya mwasenda ode chuma china abuvela chamkwenu chakubula kulomba chidi chejima neri ejingana ina kukwejima kumuna afumi mukuhanda kwenu mulonga mu grade 7 neri mukanda wa mkwetu muntu kusenda chuma cha mkwao amtenanga nawe naye amnugwiza na kusenda maleno yumula shimu mu pocket amtena nawe ikombi ndi indeni mukuhanda kwenu kanda msenda chuma cha mbala era cha mama cha kubula kuiresha kupata cha mbala rilungana na kusenda nakanda era kukuda mama okay mwachamba ode kutwamba nja kutwamba renu kujire edi fukudi mwachamba ode munatwamba mapambanga mutesha kushinda nala mutesha wanye ndi anavula okay hindi kutwamba mwachamba ode ndi kana makuriri na mavulu mwachamba de mwachamba mapambanga amavulu ndi nami nei ami nukwiza kudenu nechu ndi nami yami inyi yami George irangi jina dami yami inyi wana necho kumadiki mwirukani wala nenu kama na yami George wani yami inyi wana china washi kudenu nami yami George kudenu nekari na chwambi necho aha dichi huku nchumba nei mukakuchwa diche chineru wa chwamba deka kavulu di kumesa nzami nine udu mukakuchwamba necho dikushimla ina nami ejima wechu tuweka dena mlonga kumesa wanyi nzami dichine izambu kushimla ni chineru na chwambila kuna timu ijeda kesi nericha chwanje ni chatama mulongati nderinga chatama Kachwa mwana kenda watele kukwana kenda izambu watele kukwana kenda mulonga ndo chineru neri chuma chatama aha mukanda wa nzambi chengi nawo kwira uvumbi chijira kwira uvumbi chuma ijeni jichu zano amaseki ija kwira ngai deno uvumbi kwira yuma uvumbi china yumudi aha nei ami nuku kama na mbanda na sumburi nderi ndo uvumbi
okusumbula anagabanyikelo nei muntu kukama na mbandana sumbuli hera yara kama na au kama na mbandana sumbuli. Okay, o muntu ne ruvumbi tahindi tsera na disumbuli ane ruvumbi osuvumbi necho iranga uvumbi wamweka na ngachinga nei antrabula kudisumbula kwiranga hi akuhumangana na kwira ujira muno insangu ya ujira mukanda wa Nzambi nawo kwira uvumbi chinjira hansangu yeni ya uvumbi enu Nzambi takayisomba shay hansangu yakutena uvumbi moka ingana mokafana mulo meswini angafana mulo ngachimo kafira nacho kweseka na nelanga nakula uvumbi la mbanda bela ndani sumbule wanje buri muna kwira uvumbi na mbanda mabula kusumbula enu masumbula de kandi iranga muna kama na mbandanga ifudi mavali kiri akubula kusumbula Nzambi ne rukichuna gosha mulonga chuna kuosha walala kufuma mukanda wenu umuho mkuhanda kweni kweshi dichi hansangu ya uvumbi ni kutwamba eri muna ingi ndi munafunacho kufuma mpinji mavali kiri mwasumbula de Yenga. eri mwasumbula de Yenga. eno mwanda mwasumbula de charama gosha walala Yeman. okay eno kanda msumbuli mwaka mina ombanda chakubula kumsumbula taitaini amavulu dicho ombanda muna kami nindi neizambu kuite zinde eri mulimu kalunga mulongo muna kami na mchumuho chalonga ndi chalu chiniru makama ona umu chinaiteri ndine chinateri necho na mkanda wa Nzambi na urokuwanshi dicho manyi kikufa hansangu ya kutwamba hansangu ya ukombi hansangu ya uvumbi hansangu ya kuira yuma yeju mene ya hera Nzambu dina kutufueta kufa chidinei euna kukenga kulanda chikobero muna mwakulandishira necho anakulandisha ikobero hakuira kwinkicho chinga unafueti mali necho ni Nzambi ni yena chidinecho nakuditeja necho amikwaminyitecho niru ujira niru ukombi wakamfueto yuma inantere Nzambi ndenga nakakufueta anuke numasicho atanga mukano mukakutangisha nawo mkwenzulu nganga kweyi haukwenzuwe iranga yuma yeju meyakutishanga kuwa irangi ruka kune muyuma yejmi aminza amnakeranga hi nakakusombesha nei yaye yakumuja iwe yaye unezini ndakumuja kuti bambutendi okay atira kumutwala kuti ku police nejo inkumina kwa kumkasa na kumusha prison nejo dichine insompesha kumwana kena unaona mje yaye chakubula kumbabesha ukutenga kumchima we utechikera nejo ndicho chinokenga ne Nzamba kwa nakene chakubula kubabeshe hayume oneri mukanda wa Nzambi nawo Nzambu nakutia ena kwetu Nzambu wako hemenako Nzambu wenza rana kuzuwa ambinjo imu wachukenga dichi hansangu yashirije jitina kutwala mwijera kesi Nzambu dina kufueta necho ndi urokuwanshi dichuma kufa necho Nzambu dina kufueta kufa mulonga dichuma chuna akala keri mulonga na atwambide okay chuna atwambi Nzambi chinga kushikishi kukusompesha akwinki ulokuwe chuma chuna atereri yoku ya mwijadanga da kesi tioni itangi limazu anasune kumu mkando wa chimwekesho chapter 21 na verse ya 8 tiena wamazu nake mwitangi na wenchiteri mwatanga alunda nejo tangi na wamazu mti verse 80 now akwira tangi nchutieni ngakudurichi Akwira kawoma. Niabola kukuwerera niatama nankashi niambanji niaivumbi niakwa kuhonga niakwa kupanda niakwa kupesha niakwa kutwamba nianyi akwa kutwamba ejima akuikaranga mwijia dahangana kesi kanka kanzaji kweni kudi kukufa kwa mchiedi mwana tiyo wanchana chindo anachinda nchwa mchidi aivumbi akwa kuhonga akwa kutwamba na wakaina tira mwijia danka da kesi dichi anakudeji nao ni akwa kuira uvumbi akaina tira mwijia danka da kesi haina nchidiwa kongeride Nzambi na ivulame ndina yanu kudi nayo
ayano mulonga yena havula mbena ngachu yoma chuma kunecho ichi enu chakaisombesha inzambi ansango yeni mwakaingana mwakafunacho Kafanachi. eni mwakenga mwakaingini mwakenga mwakahandi na nzamba yakaijo Kuna kechu kadengi ni. dichi mwakashika mangahindi ndi eno elimela dima mchidi Kurana kena we. mukudana kena nenu tieno chumna awoshi eni mawosha nenu neyi ntanga ye ana mujai yaye iyo ne ana mujai era yaye wachinya yako mujai hiya kumwana kena ona muntu na mukisangani chakubula kumbabeshi eni chikuiwaira ndi chikuitisha kutama mkitisha kutama mwana Chikutamama. chikutama hera mwanene ana mujahi irango na nsombeshi nini mwana kene no muntu ngekene kwinda yashaka keno mamukwata jona kumujani mukuti anga hi chikuyikata nejo Ema. lichini nzambi chochi mwati anga kutama nei muntu akumumba chakubola kumubabesha ayuma ina mutereri nejo lichini nzambi chochi mu yena neru kinyironga yeyu neri yatama yanshi yeyu waterera kuya mwijada kesi iranga yena kudi chuma chineri kulonda yeyu buluku ya mwijada kesi muleki chuma cheri nzambi hade kulonda kabuluku ya mwijada kesi mwachiruka iranga mwachiruka mwachitia odehi mwachidiwola mumukanda wa nzambi anasoleki mumukanda wa Yohana chapter 3 na verse 16 naudi hakukana wa mwinwindi na kukenga nshidi jetu necho ndi ichinzo ambo akasombesha nchu hansango yanga yanshiti taso shiri nzambi kukenga mpata muno mwishina wayinkeri mwanindi umuho kulonda muntu kumukuwerera ahetu mu hanyaka akabulugera ngahi kuno omwana kanzambi wafuni muyulu kwinza amaseki na kufuira einana wamwiruka ishina dende yes ya nzambi akumwekesha kukenga kwindi kudenu na nabi nzambi neri kudenu ndi ishina dende mawashi nene na Isaac sangondo Isaac ninda Isaac kudena mulonga weneni hana chushi kudifoetera kundi nzambi hakutemesha mwanindi umuho ishina dende henyi Yesu Kristo kulonda enzano amaseki na kufuira Isaac sangondo na kufuira anuwana na kufuira anju ejim mulonga trakanye ni kufueta mkudu wanshidi jetu twaweni ilanga Yesu wabulirishidi hakuinza na kudihana wa mkuma hadeina nami eina nami twaterere kuya mwijada kesi na kuambuka na nzambe haya akayejo tunatekana ilanga yena hakutemesha mwanindi umuho Yesu Kristo mwanta Yesu wajina kufuira hanshidi je hakurusu ampopere chakadi mulonga wadinga chakadi nshidi hakurusu asendere nshidi je ni jami kulonda etu nerujira etu na twambi etu na atukani etu neriyuma yeju mera kumtisha nzambi kutama na kutwamba nawo chicho kumkuwerera mwanindi Yesu atweshi kutwana ke na nshidi jetu hana twana ke no chakupula kufueta mulonga wetu na sambiri kufwe ufweta okay na ufweti ngai wambabesheri mwanindi Yesu hanga hakurusu wafiri mwirunga detu yena nzambe hadi nei antu ampata muno mwishina ona teri kufueta mari kulonda kwana kenu widi kuwanya yena walonga washira hana choshikira chuma cha tamaku chinatekani dichi yena wafweteri mulonga wanshidije iweji amujikiri mwijamu hakusanguka mukufo ifuda mchinga damchisacho dichi tongonjo kako nei muntu kubula kumkwera Yesu na ifwiri kunshidijao hakulusu o muntu na choshikira mwiwo mukolo chinateka nchineule ataka no wanda nei ukubula kumkwera Yesu akufurire hanshidije june ja ukombi era ja kutwama yoka ya mwiwo ndine ni nzambi wasejeri kukenga uwa mfweteri chuma kiudi ntanga yinduku wa fweteri mukudu wanshidije o fweteri nge watemesheri mwanindi umuhohu ijina lindihi Yesu nejo Yesu enzi amaseki na kufuira hanshidijei kulonda mu mutima weyi umoni kutama kwanshidijei utweshikwira ngahi kumukuwerera Yesu mwana kanyi kanzambi ne wakufurira hanshidijei echu kumukuwerera Yesu ne kamana wamfurira uvumbu wami wamfurira kutwamba kwami wamfurira ukombo wami wamfurira yuma yeju maenderi atomahera nzambi hakukwana kena nshidijei mulonga Yesu na fweti dehi useya wa nshidijei
uneri kuseya wafueteri Yesu wanshiliye mashi indi asuna keri munshimbi anzambi nao chakadi kupwekesha mashi kusikwana kena ishiti chinateka numwe chakadi kupwekesha mashi kusikwana kena yumanyi ishiti ilanga Yesu akuruhusu apwekesheri mashi indi ichichineri Yesu apwekesheri mashi indi hakuruhusu una useya wafueteri indi wafueteri wanyi nami anasone kinao chakadi kupwekesha mashi kusikwana kenashi ishiti ilanga Yesu afueta dehi wapwekesha de mashi indi hakuruhusu una mukudi una mulonga wetu wakufueta na mashi Yesu wafueta itaindine wafuete chero wafueta de dikushimula nzambi na atweshi kutwana kene tuleru netu utwana kene nga hakwiranshilije ya jana kene watere kwira chuma tera mukwelela yena watera kumkwelela yena Yesu mulongati kusika wakupulili mulongati wakupulili mulongati wakufueteleri mulonga we wanka wanshiti unamona ndi ndichine Yesu unamkwere Dennis de muchima we unatonjo kineuka na chiseki chako ya kujingonja chiseki chako na kutisha kwa yawe ina kwira ujira unamona ndi Yesu wenjina kutramwe na kunshidi kulonda atufumishi kuyuma yatama tweshiku kumulondera yena tweshiku kumuhandira yena tweshiku kwira yuma yina ya mtisha nzambi kuwaha ndichiwa mwinu wanzambi wa wana wakufuetera mulonga kuduna ufueteri de netu ndi Yesu na fueti de mulonga wetu wanga wanshidi sangu ya wa mwinu weyi na mwanta Yesu waitambula leta hindi kanda nzambi na ukenga udikeshi mu muchima we umoni kutama kwanshilije mulonga nzamba kwa mwina muntu kudimona kulonga yomwenu chinga ona muntu kudimona nindi kama nindi mukawukanganya netu indi unakuinza kuti nzambu wachira le amwana alonga kwa mwina kosi chinga usambi kwira ngai kudizoza kudikehesha mulonga ina ndiye utinango vya kwa mwina ya kwinki wumi wa haya nyaka chinateka ni mwana ndichinsangu yeni chimuna iti ilimatonga jokinenu ilamugwira na yima nsangu mugwira na yima mugwikana tani mugwitambula mugwimkwera Yesu ni mutwale kana kuhanda chumahanda uitambula mugwitambula mugwitambula kusekana mazula ti kusekana na vulu dicheni mukabalo mga muchima we nifu nyikolonda mukwele mwanteso ya mwini kuchidijani mulonga ne mukubula kumkwelera chidi kumuna kwena kutambula kubabeso wako ni mshada kesi kwalo mungachekana ngana nefukuwanyi chela kufa chekana ngana nefukuwanyi mkanda wanzambi nao lelu difuku da wamwe jiu dina wumi unacheshkwira ngahi kumkwelera Yesu tarero nireje kumwevurumu imkulumpi twadinga nindi mukakweji wa Jesus January netu wadinga kunu ilanga kakweji onu wafade eni mukafifui nilikuwa inetu nei nafucha kubula Yesu udikuti chaino mbini udikuti nzambi udi mkalunga udi mkalunga netu dicheni mukenga makaye kuti ne munafu kurezambi kuniza mwaka yako ngai chinga mnamukwelele inyi yes dicheni mwaka mukwelele Yesu kifugi kudinza ambi nyirongi ya manenchi kupudina kuira wantu mijada kesi mulonga na akakutwamba akwawujira akakwira yuma yejuma yahera inzamba na kwenda kusukuma mujada kesi ene muka yinga dini fukuma kapuluka chachene dichimukwira na derudini mwali chachamkuru tongo shokiumi ya mwali twalenu masukuma tunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki